Ih hnoi naaiv za'gengh a'hneiv camv duqv buangh mbuo yietc zuangx Iu-Mienh camv oc. Naaiv ih hnoi naaiv se yie yiem naaiv jiex gemh, naaiv se naaiv jiex gemh naaiv, yie naaiv zuqc duqv buo hnoi aqv. Dongh naaiv nyei hnoi haic yie zuqc zoux diqv dien liuh yie jiex wuov, yie mv jiex naaiv zoux liuh naaiv, yie naaiv nyei zoux gong nyei hnaangx yie naaiv naaiv duqv buo hnoi mbaeqv ih hnoi mbaeqv yie daaih taux naaiv ndiev naaiv mbietv diqv dien la'haux nor. Naaiv hitv hoqc naaiv yie mbietv la'haux yie mv maengc. Yie mv maengc aqv. Naaiv hitv hoqc naaiv guaiv zuqc la'anc aqv, yie faaux jiex nyei la'anc. Naaiv hitv hoqc se duqv 11 dimv jiex 40 lengh aqv, mbaeqv 11 dimv, 11 norm ziangh hoc, 11 norm ziangh hoc lengh aqv, mbaeqv. Yie faaux jiex nyei hnaangx nor, yie faaux mbiauz ndau ndaamv-jauv naaiv, ndau ndaamv-jauv naaiv baac maaih diuh ndaangh. Ninh ndaangh-normh se hnangv naaiv nor, dongh ndau gu'nguaaic aqv. Naaiv diuh se yie mbuo gorngv heuc zoux ndaangh nor. Naaiv nyei hnoi haic wuov za'gengh ziouc dorh juoh yiem huaav Meiv Guoqv deic-bung naaic. Ninh gorngv naaiv taux yie wuov naaiv deic-bung naaiv gaax maaih naaiv diuh ndaangh fai, maaih ndaangh maaih zong fai nor. Yie mbuo, yie se yie mbuo naaiv zuqc maaih mbaeqv hiuv duqv dorh juoh ninh gorngv se ndaangh naaic. Se yaac zeiz dongh ih zanc naaiv diuh naaiv fai mv zeiz. Naaiv diuh naaiv, naaiv ninh normh se hnangv nor, ninh zuqc maaih jienv nqimv hnangv nor. Mbaeqv ih zanc diuh naaiv yie buatc ninh zuqc yiem naaiv ga'ndiev aiv, ndau qaqv maengc zuqc maaih camv diuh qaqv maengc aqv. Naaiv diuh naaiv yiem ga'ndiev aiv, yie se hnamv oix pitv ninh daaih mingh dorh mingh. Naaiv ndaangh naaiv se ninh yiem naaiv hauh lomh ndiangx lomh laaix deix nzorng nzorng naaiv. Ninh nqimv zuqc se zuqc laeqc gorx wuov naaiv ninh nqimv aqv. Naaiv yie mbuo naaiv yiem naaiv jiex deic-bung naaiv ndaangh zuqc maaih se zuqc maaih i buo nyungc ndaangh aqv. Maaih diuh wuov hieh ndaangh, ninh biuv zuqc mv benx nyanc. Ninh fim yaac zuqc mv benx nyanc, ninh biuv yaac se hlo aqv. Hlo ninh biuv nyungc hlo janx zuqc oix ninh nyim daaih nongc duqv janx maaiz, buatc janx jaax-zei ninh mbuo maaiz, duqv maaiz zoux haaix nyungc. Hnangv naaiv diuh naaiv se zuqc ndaangh, zuqc domh ndaangh aqv. Ninh biuv yaac benx nyanc aqv. Ninh biuv naaiv, ninh biuv se mbapv baeqc, yietv hlo daaih nyungc nyanc zuqc suix-suix gaam wuov. Mbaeqv yie mbuo yietc laanh ninh biuv yietv zuoqc nyungc yiem aiv gaeqv duqv nyei, yie mbuo gaeqv ninh biuv daaih zorh nzuonx mingh, mbuo zouv zouv daaih, mbuo zong zong ninh cuotv wuom, mbuo saax nqoi liuz mbuo nongc wuov ninh wuom, mbuo zoux wuov orv sui, juqc dungz orv sui, dungz orv mbuo yaac zoux sui yaac kuv nyei, zoux mbiauz sui zuqc yaac kuv aqv. Hei zanc diuh naaiv ninh ziex dorng cuotv fim lunc, naaiv cuotv fim lunc nyungc ga'liangc zuqc ziex dorng benx nyanc naaiv, zanc mbuo goix, mbuo pitv goix daaih maeqv maiv kuh nyuoz maiv gaax ninh fim haaix nor aqv. Aengx maaih diuh ga'faix deix, faix diuh nyei se ninh biuv nyungc yietv zuoqc daaih nzaqc siqv aqv. Ninh biuv faix fitv naaiv, lomh naaiv mbu'ndoqc dorn naaiv, diuh nyanc yaac zungv maaih, ninh biuv wuov zungv maaih orv, biuv sui gorx aqv. Mv diuh naaiv se lunc aeqv, ndaangc doix naaiv, hnangv ndau go go qaqv maengc aqv. Qaqv maengc aqv, zungv mbuo zungv buatc aqv, se diuh naaiv zungv ndaangh, diuh yaac zungv hlo, lomh naaiv se jaang nyungc diuh aqv. Qaqv maengc aqv, ih ndau zungv maaih i buo diuh oc. Hlo gorn deix i buo diuh aqv. Mv buoqv naaiv se yaac beiv lienh hauh lopv, hauh bieqc ndau naaiv hlang, mbuo mangc baac hlang naaiv se diuh naaiv se hauh bieqc. Mv deix naaiv biuv, mv diuh naaiv zungv biuv, yie mbuo heuc biuv maeng nor, zungv ih ziouc hnoi ninh zuoqc zungv maaih mbopv, mbopv maeng laaih deix nyanc, mbopv fangx laaih deix nyanc zungv maaih aqv. Ih hnyangx zungv mv buatc ziangh, zanc mbuo maeqv naaiv gaux aqv. Naaiv ninh nqimv se laeqc gorx loh. Naaiv ninh fim yaac zungv maaih diqv dien hnangv. Naaiv mbuo nor nzuqc nyei se kuo zoux. Naaiv nzuqc ngau hnangv ninh mv nangc laeqc. Mv ngaanc naaiv se, mv ngaanc naaiv zuqc zien ninh ndaangh hnangv, mv gaengh taux ninh fim. Se gox mv gaengh benx nyanc aqv. Naaiv mbuo pae nqoi yiem gaax. Naaiv yiem se zuqc taux ninh fim aqv hnangv nor. Hnangv muoz-doic camv buatc naaiv nor. Naaiv mbuo nyanc duqv taux za'gengh guqc mbuo nietv mv bieqc naaiv, mbuo liouh jienv dauh dorh mbiauz jiex liuh naaiv, mbuo mangc daaih maeqv daaih, mv zeiz mbuo maeqv daaih mbuo dapv jienv naaiv mbuoqc naaiv, dapv jienv naaiv ninh yaac nauv nzengc. Naaiv zuqc lunc nyei aqv. Kuv gorx aqv. Gaax maah. Naaiv fuqv haic njiec yaac gorx. Gaax, kuv heiv aqv. Jienv maaic maaih i diuh sai hlo, mbaeqc jauv siec haic mbuo borngz duqv faatv aqv. Mbuo gan jienv naaiv jauv mingh, gan jienv naaiv jauv mingh mangc gaax dangh hnangv dorngx maaih mbuo mangc daaih aengx gaeqv. Naaiv ninh nqimv se zuqc laeh gorx loh. Dongh deix ga'naaiv nyei nqimv naaiv. Hnangv nor ziu. Mv diuh zuqc ziu naaiv. Hnangv nyei wuov naaiv. Oc, ndortv naaiv, mv deix se zaqc maaih diuh ndaangh. Mv diuh naaiv se zuqc ndaangh ninh, ninh daeqc mienh goic ninh daeqc oc. Ga'naaiv mv diuh naaiv hlo cuotv jienv nqimv hnangv nor, diuh naaiv se zuqc ndaangh. Deix se zuqc maaih bomv. Naaiv ninh ndaangh nor aqv. Mv diuh se zuqc ninh ndaangh dorn, diuh zuqc ndaangh dorn, diuh zuqc ndaangh dorn. Mv diuh, mv diuh naaiv mv bei nor mienh zuqc goic aqv. Mv diuh aqv, mv diuh se zuqc ninh ndaangh dorn. Mv deix maaih i diuh njiec, maaih i diuh njiec, mv deix maaih diuh, mv deix maaih diuh. Naaiv se faaux hnangv faaux naaiv kuaaiv ndiangx nor. Mv deix zunv ninh hlo, naaic hlo. Naaiv ninh yiem jienv kuh la'haaix ndeic nyei, zuqc lamc jienv la'haaix zungv maiv benx. Gengh se dongh wuov jangx ndaangc fim wuov mbuo yie ndiev maengx pai wuov, pai duqv buo diuh wuov, mv aqc se borqv naaiv jangx pai liuz wuov, borqv naaiv mbuo pai naaiv. Daaih mbuo zorqv fiev fiev jienv duqv bun naaiv nor, ziemx jienv heuc daaih mbuo zouv nyei oc. Mv diuh se hlo. Naaiv bung naaiv ninh se ninh duiv, ninh duiv ndaangc fim nyei duiv wuov, kuv gorx aqv. Naaiv ninh duiv hnangv nor, nyanc kuv aqv. Gaam, gaam kuv deix. Gaam. Naaiv mbuo fietv zouv. Naaiv se ziemx cuotv deix wuom hnangv nor. Yaac mv zeiz bueix la'homv wuov, ninh ganh ziangh nyei yiez nor. Maaih yangh la'siqv wuov. Naaiv cuotv liuz mv deix yiez ninh aengx gauh kuv jiex, ninh aengx ganh ndie, nyanc buoqc hnaangx yaac fih gorx aqv. Naaiv mbuo zouv mbuo zaanh jienv hueix camv nor. Hnangv ih hnoi naaiv yaac yie ganh yiem naaiv liuh hnangv. Wuov dauh sieqv mienh ninh yaac yiem naaiv, ninh biou jienv haac cuotv ndiev ndeic, ninh zoux gong ndiev. Maiv yie ganh yiem naaiv jiex naaiv, yie ganh zouv gaax, se duqv se zaqc zouv hnangv nor fai mv zeiz. Hnangv nyei hnoi haic wuov buangh dauh juoh yiem huaav Meiv Guoqv ninh gorngv se mbuo mbuo daaih laengz zorqv pui nor, hnangv yie naaiv yaac mv maaih ziangh hoc zoux mv duqv hnangv nor. Naaiv dangh fim naaiv jangx se zouv zuoqc bouh cuotv daaih hnangv nor. Naaiv se ba'ziux. Yaac gorx aqv. Huv aqv. Liuz naaiv bieqc dorngx naaiv mv maaih haaix nyungc laengz aqv. Liuz naaiv gemh nyei laengz, haaix nyungc laengz mbuo yaac duqv benx aqv, za'haic kuv aqv. Hnangv naaiv beiv duqv ziangx naaiv gemh mienh yiem zuqc naaiv jiex gemh hlang nyei dorngx fai, naaiv nyanc haaix nyungc za'haic kuv, nyanc haaix nyungc fim, haaix nyungc miev za'haic kuv aqv. Mbaeqc nyei video se taux naaiv yietc dingh aqv. Naaiv yie yiem naaiv jiex gemh zoux gong nyanc haic naaiv se yiem duqv da'faam hnoi aqv, se yietc dingh aqv. Hnangv muoz-doic camv oix mangc nyei video lorz, aengx mangc da'nyeic kangv oc. Suv tov laengz zingh camv.